Lu milih cowok kantoran atau cowok lapangan? Cowok kantoran lah, cara cowok kantoran itu bersih, wangi, terus juga ya duitnya udah jelas lah ya daripada cowok lapangan tuh. Kalau cowok lapangan kan dekil, hitam, uangnya tuh nggak kelihatan. Sogot manogoti ngabora tau tu lapangani orbung ni dalan nasai madongania ditinggang udan di dadang las ni hari ngaiko ni bagian ni supir proyeko Marto jal petang aki jorbut nang pahe aki alay dang nagabe jorbut paro hahoni di halo jaon na say hutaoni adong doholong na ias di rohaki Alani par karejoan par lapanganon jalan asai diri pujol mana susah Tumpe supir proyek kau itu dompet ditung sohe adoy lemes gaji kuna sabulani bala jomai mar bulan-bulan kunang say Jorbut pe supir proyek dos doholong ni tuna deba Marto jal petang aki jorbut nang pahe aki alay dang nagabe jorbut paro hangoni di